Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat patulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Rodel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda nobyak ngem nakibreak kanyak. Gapo ta saan nakon amauray. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Rodel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mano, imawag ita ni Manang Nelly. Anya timbagana? Jack na songbatan, Mano. Jack mga minasambot ti awag na. Ay, ang mga nuag pasugnod mananday jay. Tadyak na sungbatan ti awag na. Katawagam, Amano. Sapay nag-expersan jelud ko. Uno, dalod ti cellphone mo. Adda, Manong. Sige man nga ron, tamakiawag ak. Mabit lang, Manong. Tamapan ko alaan. In charge ko ngamin itay. Nasuro ka na sa nga pulo at awan nga gayan ayat ta, Rodel. Awan ka di pa'y ti planom kadata? Ha? Uno. Awan planom amang ikasar kanyak. Ni, sana po no day ta. Amumat asyakla ang tinamnamaan ti kabsat ko ng agad-adal. Bakit ni nanang? Kat saan ang makatagad? Mabalinta matlata at tulungan nga uray agasawatan. Sapay ko matamawatan nakmat Nelly. Saan abali Duwalangan atawan. Agradwaran ni Ferlin. Basit langan nga anos Nelly. Ikarik. Apaman ang makaturpos ni Ferlin. Agkasartan. Manong, agpanayon ako may iti allowance ko. Apay. Adami nagtutulagan mi apapanan inton malam kadagiti gagayem ko. Nea, daytan sa moten panakibarbarkadam tin into naram. Ay, saan mo ta, Manong? Italaan mo tarumar kami nga gagayem. Sige na, Manong. Nayon namon ti allowance ko. Please? Sige. Atoy. Angam ikarim, asaan mo abay-bay anti panagadal mo, wan? Yes! Thank you, Manong Rodel. The best ka talaga. Italang amadlaw ko Manun ngal daw. Nga awan ti awag, wunot text ni Nelly. Idin to tayo di. Nujak mateksan. Umawag, iti karabyan na. Agpaspasugnod sa akin dinayjay. Padasak man kid ding awagan. Ni, apay nga Jackmat makontak. Tinasayaat. Sarong karaklangan, iti balay apagab-abangan na. Nasaya tayo may ka, Rodel. Ada kayat ko nga'y bagakan ka. Anya dayta. Kung kasla nakaserseryoso ka launay. Ag nervyosak paikit din. Agsinatan, Rodel. Anya. Nelly. Anya ka din dayta nga'y bagbagam. Nabanong ako nga gururay, Rodel. Iso nga uston. Isardangtan. Manulangan at awon ti urayan ta. Basit langan na panaguray, Nelly. Kunak man maawatan ti amin. Wan, maawatak. Ngamkas itinakunak. Nabanog akon nga aguray. Iso nga aglinipatan, Rodel. Wow. Nakaskas daw man. Nagawis ka nga ginom, pare. Gaputan na sakit tinagam ko, pare. Apay, anyat pagsaksakitan tinagam mo ay Awanan, pare. Nakisinan kanyak ni Nelly. Anya? Tapay ka no? Gaputadinan mauray nga ikasar ko, pare. Mas dawak mo't ngaminkin ka, pare. Nabayagan nga agayan ayat kayo ngam awan pa'y tigtignay mo. Imbagak mo tunkan ko na
Nga apaman ang makalpas ti kabsat ko iti panagadal na. No, may papan iti dayta. Mabalin mo't na pagadalam nga oray agasawa kay ton. Oh. Pare, ure ka di ka. Wala pare. Oray agayam talang. Isumot lang ti agbalin a desisyon ko. Apay, talaga ka di asaanan ang maurnos ti relasyon nyo kin ni Nelly. Saan, nanang? Impetak nantin desisyon na ang magsina kanyag. Katawan mabalin ko, no di ti mangawat iti kinapudno. Ay, sayang ti adu atawan ang nagkadkadwaan nyo. Sapay kayat kulaunay ni Nelly aparaken ka anak ko. Bayan nyo, nanang. Talaga siguro asaan ada kami, ti para iti tunggal maysa. Ipamaysaklat ti atensyon ko, iti panang paadal ko iti kabsat ko. Apayan, Perlin. Kanayon matan amarabyan kang agawid. Apay, sa dino ti kanayon na papapanam. Kwa Manong, nagaramid kami iti group report. Kanayon lang ang akasta ti iras-rason mo. Imposible mat daytan. Apay, kanayon lang ang akasta. Dayta ti agpayso Manong. Pangaasim, Perlin. Saan mo kumasayangan dagiti gasgastusam? Wen ka di Manong. Numasadot ka ng agadal. Diretsyo mon. Ngam tay sumsummer ka iti pagadalan. Ngam saan kamot lang ang nakafocus iti panagadal mo. Naimbag tadakan Rodel, adda ni Antim Arika. Ni, itama pa anak ka umay. Wen, umay ka numangala iti lilitsyonen a baboy. Ayan nangaruden ngay. Adda ijay ayan ti kulungan. Tantan-awan na dagiti taraken mo. Sige nga ron, nanang. Tainak danunan, idiayan na. Nay, adumat gayam dagito itaraken mo ababoy, Rodel. At damot basit, ante. Mabalin mo ti mga asawa. Addan ti nakasagana ang maparte. Ha? Aguray pa'y, ante. Paadwak mampay. Tapno adunto pa'y ti isagana. Sabagay. Oh, kasano? Nakita yung ti kursunada yung alaan? Kompormento kanakan. Sana bale, tababoy matlaeng dagita. Kaano yung nga i-deliver jay baboy nga inala ni Antim? Ito nagsapa ti Sabadon to, Di bale, tamalamot nga usaranda. Ay kat iso jay lakadwam manen Apay, saan nga umay ni Antim? Saan? May salaan mo't ababoy. Ayabak to ni Pare Lester, tay sulangan ti kadwak. Punggun minto, kat ilugan minto, iti korong-korong na. Pare, nadamag mon? Makiasawa ka numot ni Nelly. Ha? Dahil ta tinamuak. Ay kat, nasayata. No nakasapol iti mangikasarkan ko na. Saan ka kanya masaktan? Wano malidayan man lakuma? Uray paglidayak. At ang arud mabaliwan. Pare, May salangan ti focus ko ita, pare. Ti mapagturpos ko ti kabsat ko, iti panagadal na. Perling, adda ka di aramidam itong madamdama. Awan Manong, aglabakla ang kadagiti murang. Numakalaba ka, mapanmuntuman digusan, kan painuman dagiti baboy. Apay Manong, papanam? Itulod mi jay baboy, ijayan ni Antirika. Saan mo aliplipatan ang mapanpainuman dagiti baboy, Wen Manong. Nagawid kayo mat adagos. Una nang, aguray, kuna ni ante. Saan mat amabalin, tadamot dagiti tarakan ko. Sa bagay kat pagkapyampay ni Lester, santo agawid. Sa bahalit ti kapina dayta, nanang. Diyan natarnaw. Mangiluto kayo man kindi ti pulutan mi. At dansapay mo diyan na ba ti akarni dita. Ay wan, adda. Mala,
Mabiit lang nga rod, tainak mangisagana iti pulutan nyo. Pare, dandanin ti kasar ni Nelly. Mapan ka din? Itian niya pa laga po. Saksaktak lang tibagik mo kasta. No kasta, ay ayatong pala ng aging gaita. Jack ilibak pare. Kinapudno na. Masaksakta anak mat. Ngam, anya nga rod. Jack mat mabalin nga idaldal tibagik kan kwa na. Ala, isyat mo pa yung rod pare. Yan. Sayang. Nabayag nga da relasyon nyo. Agam, itapaya si Moko ni Nelly. Wun nga rod. Manulang mat atawan tikid-kid dawak kan kwa na panaguray na. Ngam siguro, talaga kasta. Saan siguro ada kami tinaituding iti tunggal maysa. Sa bagay, ado pa yung ti babae dita. Nagbanglumat ang day tayo yung nanang. Bicol Express samat. Wen anak ko. Pao, nag-iimasin. Mabisinak tayo kid din ang nakalangab. Sana bali tadandanin maluto da ito. Diyak ti angot na talutluto nyo. Ne, Ha? nanang. Na, di na kanu kayat ti angot ti lutluto. Apay ngay, kano kay kayat namit idi asidaan da ito'y. Wun nga rod, nanang. Nasayata dakan Ferlin. Agtugaw ka, tagsarita ta. Apay manong. Anya ti kayat asawan da ito'y pregnancy test kit. Ha? Ni, Manong Rodel, saan ko ako dayta? Saan mo ako nam? Ngam adda ijay kwartom. Asino nga ron tinangusar? Inusar ti kaaruba? Sana inyag dito'y balay, kasta. Pakawanandak, Manong. Salbagkit di! Oh, Sorry, Manong. anya ka matan, Ferlin. Nagsakripisyo ak. Ayat ko lang ang makalpas kay ti panagadal mo. Ngamaan yan da ito'y ngay naramid mo. Manong. Una yan. Napukaw ko ti babae ngay ayatag gapukan ka. Saita, pinaay na ka para itinapintas ko maamasak bayam. Pare, pangasip. Kaduan na ko mga aglabas iti arak. Ay, madi, ano aglamas ta pare? Jay sakto lang ba ta? Una yun da ito'y agas-gasat ko, pare. Puro kinamalas ti adda pasama kiti biyag ko. Langay nga ron. Adda ditan pare. Kan mabanila tamat nga ituloy ni Ferlin ti panagadal na nga oray masikugan. Saan pare? Bayam ditan. Sayang lang dagiti gastos ko kwa na. Manong, tulungan na ko, ma. Kaya't ko ti agabroad. Asino timang bantay iti anak mo? Kinasarita ko ni Nanang, Manong. Kat imanugot mat. Isa pa nga asiyo ko, ma. Pabuludan dak iti busbusak nga agaplay. Sige. Awan problema iti dayta. Agyang manak, Manong Rodel. Narang. Ayan ni baby. Nakaturugan, nabannog ang nagayayam. Saan dapay kit din ang nakapagsarita iti inana itay imawag. Ni, imawag gayam ni Ferlin. Sayang, Jack nakasarita. Kung ana nga umawag tumitlaang inton madamdama, huston to numakariing ti anak na. Iso nga rod Ayabandak to nga rod no umawag, nanang. Kahit kumat ang makasarita ti kabsat ko. Kumusta ka mat ditan, ading ko? Nasaya at mat, Manong. Mayat nga rod no kasta.
Sa saya atam ti trabahom dita. Mayat, tanakatumpong kay tinaanos nga amo. Wan nga rod manong. Ferlin, jay kanayon ko nga ibilin kan ka. Saan atil aramidam dita? Wan manong. Di kagdanan. Sige nga Rodan. Itad kun ni nanang to'y cellphone. Tani, nakariingan di anak mo. Rod, mapanan ti tawon, anak ko. Apay, talaga ka di nga awanan planom ang mga asawa. Ay na, kasano ko mga Rod ang mga sawa ak. Kat awan mo't asawa ak, nanang. Agsapul kamot nga mina na anak ko. Bayan yun day ta asa asawa, nanang. Agbiagak mat nga oray awan asawa. Wala, gamay mayat latta kumamot ano mga asawa ka. Tapno makita kumapay mo't ate agbalin nga apukukan ka, sakbay nga ipulang. Da kayo talaga nanang. Ala, wanen. Di kay madanagan. Agsapulak ton iti agbalin nga asawa. Nagbayag mo tanda di aka anakak. Itayak pa yung agururay. Rodel! Asin? Nelly. Kumusta? Napintas ka lata. Kaslasaan ka bimakat. Ay sus, si Kamat. Pasablugan nakmanlangan ako nak. Urisi ka, nakatataar ka lata. Dayta, tima ko na pasablog. Saan mat? Pudno ti bagbagak. Mami? Ay, sige Rodel. Ah? Ay, ayaban na kunti anak ko. Kas kamulag tawanan iti 25 iti kastapor, Ma'am Rodel. Apay, papanamaya anak ko. Siyempre, inakagaram nanang. Saan aya at agtagi-uray yo ti panangasawak? Ha? Ay na. Agpaiso ka di tinangag ko, anak ko. Nanang. Iti mabiit. Mangasawa ko. Malaing ka nga rudin, anak. Katarimaanam nga rud ati panagaram mo. Malaing kaan. Ay ayatan ka pala ang aging gaita, Nelly. Saan na po kaw? Ununak sayan ti panagayat ang maririnig para kan ka. Rodel. Mabalin ka di? Nga ituloy ta tinaputan nga ayan ayat ta? Rodel. Sige. Saan ka apilitan na sumungbat ita, Nelly? Nakasaganak nga aguray. Iti sana nagbayag, inawat nak ni Nelly iti biyagda nga agina. Nagkasar kami nga rodadagos, ket ita, at damaten dua abunga ti ayan ayat mi. Kastain, ket agyamanak, tuy pagayam mo, Rodel. Agyamanak pagayam Rodel, iti deto'y apakasaritaam. Tay kunada nga ruden, no talaga ada kayo tinaikari iti tunggal maysa, uray anyapay dagiti laped, da kayon tulat ta ti agkatuluyan. Alangarod, agtultuloy kumatiragsak ti binangon yo a pamilya. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Rodel. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'ing istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.